Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туэ Удмуртиын 280 сюрс квадрат метр улон инты лэсьтэмын. Кылем арын сярысь со 17 процентлы тросгес. Нимаз адямиосын лэсьтэм улонниос но миымен ӵошатыса уногес. Тодады вайто, лэсьтӥськисьёслы туэ огъя 530 сюрс квадрат метр улон инты вуттыны ужпум пуктэмын. Вуоно арысен та лыдпус эшшо но будыны кулэ луоз. Арлы быдэ 100 сюрс квадрат метрлы. Нылпи садъёс пуктон ласянь но ужпумъёс бадӟымесь. Удмуртие 3 арес тырмем вань пиналъёслы нылпи садъёсын тырмыт инты сётыны быгатэ ни. Та ужпумез элькунмы Приволжск федерал округе пырись улосъёс пӧлын ваньмызлэсь азьло быдэстӥз. Туэ шаерамы котькулэсь трос нылпи садъёс лэсьтэмын — 30. Таӵе ик ужрадъёс вуоно арын но нуиськозы. Выль юртъёс лэсьтэм сяна, мукетъёссэ но юртъёсты нылпи садъёслы берыктозы. Озьы яслиосы черодэз но кулэстыны луоз. Улон интызэс умоятыны малпась муртъёслы кунлэсь юрттэт вуоз азьланяз но. Гуртъёсын улӥсьёс али но субсидиос басьтыны быгато. Ӝутэм корка дунлэсь ог 60 процентсэ берыкто егит адямиослы, егит семьяослы, 30 процентсэ мукет муртъёслы. Вавож ёросысь Ичи-Дыкъя гуртысь Сорокинъёс нырысетӥосыз пӧлын субсиди басьтӥзы. 2008-тӥ арын юрттэтлэн быдӟалаез 100 сюрс манет котырын вал. Нош табере егит семьяослы 600 сюрс манетлэсь ятыр субсиди висъяське. Со палан бадӟым комната милям. Татын люкаськиськом бадӟым семьяен. Надежда Сорокина данъяськыса возьматэ ӝутэм корказэс. Ваньмыз уго ас киынызы лэсьтэмын. Проектэз бордысен кутскыса липетозяз. Улӥськом вал пичи коркаын, вуж корка вал, 5 на 5 гинэ. Пичи пинал вордӥм. И со дырысь малпам корка пуктыны. Кытысь егит семьялэн коньдонэз? Пичиен-пичиен люказы но лэсьтӥськон материал басьтӥзы. Анай-атайёссы кредитэ пырыса юрттӥськизы. Табере тани Сорокинъёслэн семьязы котькудзылэн аслаз висъетэз. Та старший пиелэн комнатаез. Татын со дышетске, урокез лэсьтэ. Улоннизэс умоятыны малпась гуртын улӥсь семьяослы кунлэсь но юрттэт чакламын шуыса Сорокинъёс уг но тодо вал. Администрациысь субсиди ӵектыса ивортон шуак луиз ке но, ӵапак интыяз. Соослы 100 сюрслэсь ятыр коньдон висъязы. Туннэ нуналлы лыдпус трослы бадӟымгес. Туннэ нуналлы 600 сюрс, ог 600 сюрс манетъёс басьто пинал семьяос и 350 сюрс гражданъёслы сюре. Та дырлы Вавож ёросын субсиди понна 350 семьяос черодын сыло. Та лыдпус пӧлысь ӝыныез егит ӧнерчиослэн семьяоссы. Ёросын ужен герӟаськем ужпумъёс лэчыт уг сыло бере, егитъёс доразы ик кылё. Вуо мукет улосъёсын вордӥськемъёсыз но. Ӵапак пинал семьяослы пуктэм яке басьтэм коркалэн ог 60 процентэз пала дуныз субсидиен берыктӥське. Та категорие пырисьтэм муртъёслэн ӧжытгес, ог 30 процентэз. Получить субсидию может не каждый из них, а только та семья, которая признана нуждающимся. Но вот из 38 у нас практически 36 семей стоят на учёте как нуждающиеся, которые стоят на очереди на субсидию. Со сётӥське квадратный метрлы, значит, на вторичном жилье специалист верамъя 23 сюрс квадратный метрез луэ, и 18 сюрс 300 манет квадратный метрез луэ выль пуктон юртлэн. Ичи-Докъя гуртын улӥсьёс пӧлысь та дырлы 12-ез семьяос субсиди басьтӥзы ини. Арлы быдэ юрттэт вуэ ог куинь семьяослы. «Устойчивое развитие сельской территории» программа ужалоз азьланяз но. 2002-тӥ арозь субсиди висъяны чаклам коньдонлэн быдӟалаез 4,5 миллиардлэсь ятыр. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь бадӟым классъёсын дышетскисьёс предметъёсты но дышетӥсьёсты асьсэ мылкыдзыя быръйыны быгатозы. Педагогъёс бадӟым классъёсын дышетонэз азинтонъя проект дасяса Москвае келязы. Табере уж кагазлы дунъет сётыны кулэ Россиысь дышетонъя министерствоын. Выль концепция бадӟым классъёсын дышетскисьёслы шӧдскымон эрик сётэ. Тодметъёсты, дышетӥсьёсты быръем сяна, соос дышетоно часъёслэсь лыдзэс но асьсэос юнматыны быгатозы. Ижкарысь дышетӥсьёслэн ӵектоссылы дурбасьтэмзэс веразы ини Татарстанысь, Чувашиысь, Бурятиысь, Пермь, Красноярск шаеръёсысь, Ростов но мукет улосъёсысь педагогъёс. Проект 2020-тӥ арозьлы чакламын. Со кутэмын луиз ке, улонэ пыӵаны кутскоз ини вуоно арысен. Удмуртиысь ужъя министерство вузъёсын но техникумъёсын дышетоно ӧнеръёсъя мониторинг ортчытоз. Таӵе ужрад туж кулэ ӧнеръёслэсь асьме экономикалы кулэлыксэс эскерон вылысь. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы вуоно тулыс. Соос вылэ пыкъяськыса, азьланяз дышетсконниосы студентъёсты кутозы. Тужгес но кулэ луись ӧръёсты азинтонлы, ӧнерчиосты дышетонлы тросгес коньдон висъяськоз. Нош ужъя рынокын азьвыл сямен ик тужгес но бадӟым кулэяськон рабочий шуиськись ӧнеръёслы. Элькунысь предприятиослы кулэ электрогазосварщикъёс, электромонтёръёс, трактористъёс, каменщикъёс, штукатуръёс но мукет. Югдурез умой пала берыктон вылысь калыкез уже интыянъя центръёс пыр та но мукет ӧнеръёслы дышетонъёс радъяськыло. Арлы быдэ 75 процентэз ужлы кулэяськисьёс выль ӧнеръёс басьто. Туннэ Ижкарысь «Русский дом» центрын «Рыжая красавица 2013» конкурслэн полуфиналэз ортчоз. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгато 14 аресысен 30 аресозь горд йырсиё нылъёс. Тодады вайто, конкурслэн нырысетӥ люкетэз ортчиз мерлыко сайтъёсын. Мылкыд карисез соиз яке таиз нылаш понна куаразэ сётыны быгатӥз. Туннэ полуфиналын устолыксэс, быгатонлыкъёссэс мерталозы нырысетӥ этапын тужгес но трос куара люкам 30 котыр нылъёс. Вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетэз, финалэз, ортчоз вуоно кӧснуналэ Ижкарысь Шур площадьын. Кутсконэз 17 час 30 минутэ. «Рыжая красавица» конкурс арлы быдэ радъяськылэ гордъёслэн фестивальзы улсын. Туэ со 10-тӥзэ ортчоз ни. Арлы быдэ ужрад паськыта. Удмуртиысь сяна, гордъёслэн фестивалязы кунгож сьӧрысь но куноос пырисько ини. Туэ отчы возьмало Финляндиысь делегациез. Вераны кулэ, гордъёслэн фестивальзы кӧня ке номинациосъя ортче. Ужрадъёс ортчыло Ижкарысь пӧртэм интыосын, школаосын, нылпи садъёсын. Валтӥсез праздник жингыртоз 14-тӥ куарусёнэ Ижкарысь Шур площадьын. Таин ваньмыз ӵукна понна. Выль нунал тунсыко иворъёс гинэ мед ваёз. Учке милемыз ӝытазе 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ.